betra bak. Já, komið í sæl. Skulum byrja hérna yfirferðan hjá okkur í kvöld á því að líta á stóra yfirlitskortið. Við erum með þessa víðáttumiklu hæð hér yfir Grænlandi. Lægðin yfir Finnlandi er nokkuð stöðug og dælir ennþá niður hérna köldu lofti til okkar og alveg niður á Norðursjó og inn í Evrópu. Hæðin hérna svo langt suður í hafi er aðeins farin að gefa eftir og þokast núna svona hægt og bítandi í átt á Spáni. En lægðin hérna á milli hins vegar hún stefnir hraðbyri á Bretlandseyjar og mun hrella þá á morgun og síðan fer hún áfram inn í Evrópu og inn í Alpana og mun gefa snjókomu á því svæði á þriðjudag og miðvikudag. Síðan í kjölfari mun myndast ný lægð hér við Nýfundnaland frá þessari stóru lægð sem er þar og hún mun fara síðan sömu leið síðar í vikunni í átt að Bretlandseyjum. Á hitasviðinu er hins vegar ósköp lítið að vera. Við munum bara liggja inn í þessu kalda lofti hérna áfram. Ef eitthvað er þá mun aðeins kaldara loft sækja inn á norðurströndinni en það hefur lítil áhrif. Þetta er mjög áþekkt og verið hefur. En þegar við skoðum hérna úrkomuna hjá okkur til morguns þá er þetta svona vænir úrkomubakkar sem koma hérna inn á land og getur snjóa nokkuð drjúgt úr þeim þegar þeir ganga hjá en þeir fara frekar hratt yfir. Það mun þykna eitthvað upp sérstaklega hérna á suðaustanverðu landinu þegar þeir fara hjá en það mun líklega ekkert snjó úr þeim þannig að það verður þá bara skýjað tíma. Þetta er staðan cirka hádegi á morgun og ég raun tók saman þriðjudaginn líka þar sem að breytingarnar eru sára litlar ef nokkrar á milli þessara daga. Þannig að þetta er bara norðlæg átt, svona strekkingsvindur, kaldi, stinningskaldi. Frosti við ströndina eru svona 2-3 gráður víðast hvar, en það er kaldara inn til landsins, getur farið niður undir 10 stig, sérstaklega næturlagi þá. Úrkoman er bundin eins og ég sagði við norðan- og austanverðlandið og víða bjart og sólríkt hérna á suður- og vesturlandi. Báða dagana og svo til miðvikudags að þá er þetta nefnilega alveg það sama. Það er þessir úrkomubakkar sem halda áfram að koma en þegar líður á miðvikudagsnótt, aðfarnótt miðvikudags og miðvikudagsmorgun þá léttir til hérna vestan til og það er svona örlítill hæðarhryggur að byrja að myndast. Þannig það svona gefur eftir bæði vindur og úrkoma þó hún lúri ennþá hérna við svona á austurhelmingi landsins. Þannig þetta gæti að verið kortið sem gildi fyrir miðvikudag en þá einhver él hérna á norðausturhorninu. En við vorum býsna bjart nokkuð víða, komið svona smá hryggur hérna inn á vestfjörðina og vindáttin orðin. Komið svona úr norðanáttinni getum við sagt. Hitastigið á mjög svipuðum nótum ef eitthvað er kannski ívið kaldara. En það gerir það náttúrulega oftast þegar að léttir og lægir til. Á fimmtudag hins vegar er útlit fyrir að verði smálægð á Grænlandssundi og hún gæti gefið okkur úrkomu hérna allra vestast og þá einkum á Vestfjörðum og á Breiðafirði. En það getur nú breyst aftur enda nokkri dagar í það ennþá og hérna austast eimir ennþá af norðanáttinni og mun gefa einhverja úrkomu inn á sérstaklega Austurland og Austfirði norðanverða. En á öðru leyti er þetta bara frekar hægur vindur og víða bjart. Í Evrópu þá sjáum við hér miðjan dag á morgun að lægðin sem við vorum að tala áðan hún er að nálgast í Írland og það er frekar vætusamt á þeim slóðum. Lægðin yfir Finnlandi, hún heldur áfram að draga kaldalofti eins og áður segir líka hérna inn á Norðursjóun og inn í norðanverða álfuna enda hafa hitatölur farið töluvert niður og ná varla 10 gráðum neins staðar hérna í mið- og norður-Evrópu og þarf að koma hérna suður fyrir Alpa til þess að finna hita yfir 10 gráðum og svo kannski fer það nálgast 20 gráðunar við Miðjarðarhafið og eins og Íberíuskaganum. Skúrir í Tyrklandi hafa minnkað töluvert frá því sem var og sömuleiðis er lægðin hérna suðvestur á Portúgal að hennar áhrif að færi að minnka og Íberíuskaginn orðin að mestu leyti þurr. Hins vegar hefur þessi lægð ofurlítil áhrif á Kanaríeyjar. Þar er vindáttin suðlæg, skúraleiðingar svona hér og þar, ekki mikið samt og hitinn í svona ríflega 20 gráðum sem verður að teljast ágætt miðað við árstíma. Og ef við höldum síðan vestur hafa þá erum við býsna myndarlega lægð hér yfir miðríkjunum og skil frá henni liggja hérna alveg niður í Mexíkóflóa og í þessum skilum er töluvert mikil úrkoma og þrumur og eldingar getur hæglega látið gert vart við sig á þeim slóðum. Sólríkt í norðausturhorninu, sömuleiðis á Flórídaskaganum og svo þetta árstíðabundna það er nánast alltaf lægð þarna við norðausturströndina og Seattle dregur. Já, það er þekkt fyrir frekar blautt svæði til að segja þannig. Sólríkt í Kaliforníu, en öðru leyti ágætasta veður
en eins og áður segir vætusamt í miðríkjunum, en við látum þetta gott heita í kvöld. Verið þið sæl.